Kantaan nyo ti Apo da kay amin ngagnaed iti daga. Agdaydayaw kayo asiraragsak kenkwana. Inkay ti sangwanan na, iti naragsak a kanta. Bigbigin nyo at ti Apo kat Diyos. Isu na tinamarswa kada tayo. Ket kukwa na tayo. Wen tattao na tayo, kat datayo ti arban na. Sumrekkay anapnuan iti panagyaman iti templo na. Agdaydayaw kayo amapan ti santuaryo na. Agyaman kayo kenkwana, itanok yu tinagan na. Tanaimbag ti Apo, ket agnanayon awan inggana ti ayat na. Agnanayon ti kinapudno na. Narigagay ko, O Diyos, di ka atam, iyan mo isut pag naedan, sikat ka, duwak tipan, panag na. Kulyek, di kangat, wana bantay, dalya sa tekman, tibay-bay.
saan lang at irway puso ka pumakita. Subyak ka pupuso panagdayaw, sikat ipang runa, sikat ng runa, Jesus. Pagkawanim amin nagpasulang, sikat ipang runa, sikat ng runa, Jesus. Awan ng dasam Ama idato ko, kinatanog mo. Binagyan bag na awan may sagot ko, no di lang to'y biyag ko. Saan laeng nga kanta tarigagayang ama irupnoy kenka. Suki matem ka unga, saan lang at irwar puso ka pumakita. Subyak ka pupuso panagdayaw, sikat ipang runa, sikat ng runa, Jesus. Pagkawanem amin nagpasulag, sikat ipang runa, sikat ng runa, Jesus. Subyak ka pupuso panagdayaw, sikat ipang runa, sikat ng runa, Jesus. Pagkawanem amin nagpasulag, sikat ipang runa, sikat ng runa, Jesus. Puso ka pumakita, puso makita. Puso ka pumakita, puso makita. Puso ka pumakita, puso makita. Subyak ka pupuso panagdayaw, sikat ipang runa, sikat ng runa, Jesus. Pagkawanem amin nagpasulang, sikat ipang runa, sikat ng runa, Jesus. Amen. Kastoy ti isurat mo iti anghel ti iglesia iti Efeso. Daytoy ti mensahe nga aggapo iti mangig-iggem kadagiti pito a bituen iti makannawan nga imana ken agpagnapagna iti nagbabaetan dagiti pito a pagsilawan a balitok. Amok dagiti aramid mo, dagiti panagbannog ken tinaanos a panagibtur mo. Amok adi mo maanusan dagiti dakes a tattao. Sinuot mo dagiti agpampamarang nga apostoles ket natakwatam nga ulbudda. Amok a naanos ka, inturod mo dagiti rigat gapo kanyak ket saan ka a naupay. Ngem daytoy ti diak kayat ken ka,
Saan nakon ngay ayaten akas ididamo. Laglagipem, ti kasasaad mo idisakbay ti pannakatnag mo. Agbabawi ka kat agbiag ka akas idi nang rugi ka anag Kristiyano. Tano saan kang agbabawi, umay kunto ikkaten ti pagsilawam iti nakaisaadan na. Ngamadamot na imbagken ka, guraem kas kanyak ti aramiden dagiti Nicolaita. No adda pan nakaawat yo, dengen yo nga rod ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Ti agbalaygi, ikkakto ti kalintegan amangan ti bunga, ti kayo ti biag nga adda ti minuyungan ti Diyos. Imbagal daw kadati amin kakabsat, madaydayaw iti Apo, na ragsaklaw na kakabsat nga baban iti kastoy nga wagas kat makapagtultuloy tayo nga makapagkakadwa, nga agadal kadagiti sasaw iti Apo, makapagdaydayaw ken kuana, agpipinaragta tayo kakabsat, baban iti saw iti Apo. Kat intay manen itultuloy nga adalan, datay nagbalin nga tema tayo, hindi na palabas kalawas, the role of the church, when iti akam iti iglesia. Kat itinagbalin nga titulo tayo kakabsat, Where is the Love? Yan, sana po, naalala nyo pa yung napag-usapan natin last Sunday. And our text, nabasa po sa atin kanina, in Revelation chapter 2, verse 1 to 7. Katagito yung nga adal kakabsat, aday tiduwa nga puntos tayo, na pag-usapan na po natin yung unang punto natin nung nakaraang linggo. Iladawan na iti may tutop nga pakaidayawan iti iglesia. Dadya question kakabsat nga where is the love? Kat iladawan na iti may tutop nga pakaidayawan iti iglesia. When it points to a proper commendation. Iti dayto nga salud-sadwat kakabsat kat iunay-unay na iti makabutbuteng nga pakakunkunaan iti iglesia. Or it points to a petrifying collapse kakabsat. So dayto nga puntos iti tayo pag-iinadalan iti dayto nga agsapa. Nobserbaran tayo kakabsat iti maysa nga church, nga ibabaan lang kadagiti matatayo, nga usaran tayo lang kakabsat kakitaan dagiti pangrawar nga langana, dakkal iti posibilidad kakabsat nga agkamali tayo. Kanya, adda dagiti iglesia nga nakurapay iti panagkita tayo kanyada, ngumno kitaan ida iti Apo, kat isuda pa'y gayam iti kabanangan. Kanya, at damat dagiti na baba na nga iglesia, no kitaan tayo iti panaglanglangan na kakabsat, ngum iti matang iti Apo, na panglaw dagayam. Isungurod kakabsat no, usaran tayo dagiti matatay laeng, tapno iti kastagad, gantingan tayo, iti talaga kasasad iti may isang iglesia, dakkal iti posibilidad nga agkamali tayo kakabsat. Isu nga nila ang Apo Jesus, iti Pangulo iti iglesia, Jesus Christ, the head of the church kakabsat, isulaang iti makaigarantya kanya tayo, iti pudno nga kasasaad, iti may isang iglesia. Kat dato'y kakabsat pito nga iglesia, nga naisurat iti paltiing, iti umuna nga pasat iti libro iti paltiing. Dagiti pito nga iglesia iti Asia Minor kakabsat, kat kasla nga'y arig na, nga limabas da iti maysa nga x-ray. Kat nakita kakabsat, when nabuksila na expose, iti pudpud nulaon unay nga kasasaad, dagiti duma-duma nga iglesia. Kat saan lang kakabsat nga para kadakwada iti dayto nga mensahe numan pay na iladawan dagiti pito nga iglesia kakabsat ngam dayto ket mensahe para kadagiti amin nga iglesia ken nang runay iti amin kakabsat ket para iti tunggal individual. Tatunggal aggibos iti mensahe kakabsat ket kunana no addapan nakaawat yo denggen yo nga rod ti sao ti espiritu kadagiti iglesia. Isu nga dayto kakabsat ket saan nga para kadagiti pito nga iglesia iti Asia Minor, ala nga para iti Universal Church kakabsat no di ket para iti tunggal na mati. Isu nga tunggal babasaan ti kakabsat iti dayto nga pasat iti libro iti paltiing masapul met nga sukimatan tayo iti puso tayo ken i-aplikar tayo kakabsat dagiti kadagiti personal nga biag tayo digitoy nga mensahe iti Apo para kadagiti duma-duma nga iglesia. Laglagi-pan tayo kakabsat nga ni Apostol Juan ket may samat isu na nga pastor ket addamat iti gagar na kakabsat nga parigtaan dagiti duma-duma nga iglesia babaan iti panangibaga kadakwada iti paltiing iti Apo nga insurat na. So, idi na palabas nga lawas kakabsat nanggag tayo iti umuna nga punto ti adal tayo. Nakita tayo dagiti may tutop nga pakaidayawan iti iglesia iti Efeso. Namuan tayo kakabsat nga isuda ket nagresibo da
Nya, na ambisyon da para iti panagserbi iti Apo, nagagat da, naanos da, nasirib da, napudno da. Ngam adda iti maysa nga kurang kakabsat. There's a missing element. Awan iti makunataw iti kinapas nagda kakabsat niya, no kas pangarigan kuma, adda tayo iti day tanga tiyempo, adda tayo iti day tanga lugar, we would want to become a member of the church. Siguro, gusto nating maging deacon sa church natin, madikon, ano? Pero pag napunta tayo sa church na to, very active sila, very zealous sila, ano po? Sa kanilang pagsisilbi sa Panginoon. Gusto nating maging member ng church. Gusto nating maging musician. We want to take part sa DJNT, kinagagat na kabsat nga, agtrabaho para iti Apo. Ngam, iti makitkita kabsat iti mata dagiti tao, ket na idumduma iti makitkita dagiti mata iti Diyos. There is a missing element kakabsat iti nga panagserbida. Kas naadal tayo ni idi na palabas, awanan datay damo a panagayat da iti Apo. Numan pagkasano iti kinapasnog da kakabsat, inawat na latay iti saludsod, where is the love? Ayan nan iti ayat. Apay nga tamat kakabsat aya, nga saludsodan iti managayat nga Diyos, iti da iti nga question. Iti maysa nga nagagat nga iglesia akas iti Efeso. So iti may kadto nga puntos tayo kakabsat, maadal tayo, nga iti dayto nga saludsod, kat iyong nay-unay na iti makubutbuteng apakakunkunaan iti iglesia. Saan nga pagdudwan iti Diyos kakabsat, iti kinasinsero, dagiti namati iti iglesia. Ngam tubtub nga randa, iti napukawan nga gagarda, nga agserbi para iti Apo. Nung gamin pagkakaduan tayo nga namati, iti parabor nga inawat tayo, combine natin lahat ng grace na tinanggap natin mula sa Panginoong Diyos bilang mga believers. Ang bunga nito is dapat pagmamahal. No po? Ngam no awanan da dyan, ayat kakabsat, nawawalan na ng meaning yung grace na tinanggap natin mula sa Panginoon. Para saan pa yung grace kung wala na yung love natin para sa Kanya? Kung natutuba ang church, kung nagbabaksay ang mga Kristiyano, ito po ay sinyales nga awanan kakabsat, dajay panagayat para iti Apo. Isu nga iti nagbalin nga problema kakabsat kat naggapo ayan iti puso, dagiti namati iti Efeso, nga aging gana iti panawon tayo data kakabsat kat may imatangan tayo lata. Isu nga rod nga iti dayto nga pasat iti palting kakabsat, nang ibati isu na iti talo nga wagas. Tapno maisubli tayo, iti damo nga panagayat tayo iti Apo. Tapno iti kasta kabsat kat maisubli dadya na barakan na pudno, na anos nagagat, na sirib, nya na ambisyon nga panagayat tayo para iti Apo. At dahil iti talo nga, banag kakabsat. Una, iti pananglagip. When nag-yes sa uga kabsat nga, remember. Kunana iti verse 5, laglagi pam ti kasasad mo idi, sakbay iti panakatnag mo. So dito kakabsat nga bersikulo, ipasimudag na nga da iti nasayaat nga napukawan, at dan digiti nalipatan nga nasken nga laglagipan. Awanan iti nasamit, narampaya, kan nabara nga ayat nga napnuan iti rag-o kan iti namnama. That's why we are being encouraged by the writer of this revelation kakabsat, keep on remembering. Not only to remember, but to keep on remembering. Kung ano yung verse 5, laglagi pam ti kasasaad mo, idi sakbay iti panakatinag mo. We are being asked kakabsat to cultivate a desire to regain close communion with God once again. Inot ton kakabsat nga group sa iti ayat, no saan tayo nga sila lagip iti napalabas. Awanan iti bibiyang tayo, no kamapkapsot, wano sumaysayat, iti relasyon tayo kini Apo. Kas kumay iti maysa nga negosyo kakabsatan niya, no malpas iti maysa nga tawen, malpas iti 6 nga bulan, mga ganun po, quarterly, meron yung yearly, annually, meron yung tinatawag na evaluation, di ba? Parang isang negosyo, isang kumpanya, maamuan na, no, isunakat nagganansya, anya dagiti nagbalin nga strength and weakness, iti strategies da, tapno mas mapasayaat pa iti operation da. Okay? Kung sa business, ginagawa yan, I hope and pray, na even sa ating spiritual na buhay, dumarating din po tayo sa mga panahon na tayo po ay nag-evaluate ng ating pananampalataya. Minsan po, nararanasan natin yung panalamig sa pananampalataya. Minsan kakabsatan niya, dumdumtang dagiti tiyempo nga, aglamis tayo iti pamati tayo. Yeah?
dumtang dagiti gundaway nga awanan da gagar tayo nga agdaydayaw kin ni Apo, awanan iti time tayo nga agkararag para ken kuana. Wenno yaw awan tayo kakabsat anya dagiti mensahe nga mga gantayo, sla nga mang magtelatan, lumablabas, mapukpukaw. Wenno awanan da ganas tayo nga agbasa iti Biblia, wenno agadal kadagiti sasauna. Awanan da joy ngam amun tayo pa iso na iti biyag tayo, sla awanan nga iti rag-o iti panagbalin tayo nga Kristiyano. No dumdumteng kakabsat dagiti kastoy nga tiyempo iti panagbiag tayo. San tayo kung mga ipalubos nga mapukaw latanda tayo ayat tayo para iti Apo. Iti may nga uging kakabsat no mayad dayo isuna yan iti dalikan. Sigurado nga mapukaw iti biggang na, mapukaw iti rangrang na, aging ganang agbalin nga dapo, aging ganang awanton kakabsat. Iso nga, hantayo kung mga palubusan, huwag nating paintulutan na malamig na lang tayo ng malamig sa pananampalataya natin. Kailangan i-acknowledge natin ito, bumalik tayo sa Panginoon, and once again, remember. Numabalin ka kabsat kat aganda ng tayong matbasit. Tapno intayo laglagi pa, no kamustahan, iti pamati tayo. Let us pause for a moment. Okay? Sa mga buhay natin, mag-post naman tayo. Sometimes very busy tayo, no? Or busy-busyan tayo. But the Lord is asking us, anak, magpahinga ka naman. Kausapin mo naman ako. Basahin mo naman ang aking mga salita. And no, dagito yung gundaway ko tumuma, itibiyag tayo akabsat, ipalubos tayo kumanga makisao ni Apo Diyos, itibiyag tayo. Gantingan tayo, itibiyag tayo. When we post and evaluate our spiritual lives, gantingan tayo kakabsat, bimasit ba? Wenno di makkel ba? Irimang ay ba iti panagayat ko, kan iti panagpamatik iti Apo. Malagip mo pahay ka di, dagiti gundaway nga imununam nga namammo iti Apo, absat. Nya? Iti ka di tarigagay mo para iti langit. Kat kasla idi mo't lang, wenno, kaya mo lang mo pan iti langit, tamo kaya mo pan iti impyerno. Pero wala na talaga yung desire mo to have a fellowship or communion with our Lord Jesus Christ. So, balikan po natin. Let us remember. Ito po yung dahilan. Kaya po sinabi rin ni Apostol Pablo sa kanyang disciple na si Timothy, sa 2 Timothy chapter 2 verse 15, aramidam ti amin nakabaulam amang gunod ti pananganamong ti Diyos. Kas may isang adipan ni Kristo, adi mangiba iti trabaho na, kan usto iti panangisuro na, iti mensahe iti kinapudno. So let us always remember kakabsat. That natural para kadagiti tao makalipat. Nya, managlilipat tayo eh. Di ngay, dati pamusublin di kwarto, tada nalipatam. No, di ikaw nagtikwarton ka, nalipatam tumanan, no, anya dadya nalipatam. Ganun po tayo ka malilimutin. Ano po? Alalahanin natin, balikan po natin kung ano pong ginawa ng Diyos sa buhay natin. At kung gaano po ka-init yung unang pagmamahal natin para sa Panginoon. Let us remember kakabsat. Dito iti umuna kabsat, nga masapol tayo nga ramidan tapno may subli, iti nabara nga panagayat tayo iti Apo, laglagi po. Iti may kadwa kabsat kat panagbabawi. Kunana nga katulo iti verse 5, agbabawi ka. Okay? Nya pa nga kabsat iti sabali nga puntos tayo dyan. O ano na, syempre, panagbabawi. When no, repent kakabsat. Kaya nasa uwan kakabsat, isong nga naibaga, iti inaibaga na ito iti Apo, kadigiti iglesia, iti Efeso, mensahe para kada tayo amin tata, kat gaputa adda dagiti masapol nga baliwan tayo. Iti panagbabawi kakabsat kat saan nga pangruwar laeng, sangit-sangit tayo, when nagkumpisar tayo, when panagladingit lang nga pangruwar nga makikita niya, no di kat kakabsat iti panagbabawi kat may nga desisyon. Desisyon nga talikodamon iti napalabas kat agturongkan iti pagayatan iti Apo kakabsat. Iti repentance kakabsat kat kakuyog na iti change of mind. Iti repentance kakabsat, kat kakuyog na iti change of mind kakabsat. Bayat iti panagkumpisar tayo, iti tarigagay tayong agserbi iti Apo. Ngayon nungay kakabsat, no awanan dati tarigagay tayo nga sumayang at pay. Wino mapapintas pa, dadya relasyon tayo iti Apo. Kasi no awanan iti lugar, iti panagbabawi, iti biyag tayo, gaputay pagarup tayo, nga hantay mat nga mapapindar iti Apo. Anya? Sigurado ka kadi. Kaya iti dahito nga lawas kakabsat, kadhan mo nga pulos, nga nasayir iti rikna iti Apo. Sometimes, Lord, why would I repent? Apay ngagbabawi ang Apo, sumadamin nga aramidag. Wow!
Grabe, sobrang righteous, self-righteousness po, ano? Ngam kakabsat, ipalpalagip ka tayo iti apo. Baban iti dayto, may kadwa nga puntos tayo, kat agbabawi tayo kumakabsat. Kaya nasawan bilin dayto, gapo, naibilin dayto, gapo taadaan, dagiti banag, nga hanteng nga aramidanan, kat agbabawi tayo kumakabsat. God is calling us to repent. Talikodan tayo kakabsat, dagiti bisyo. Ngayon bagay iti apo nga talikodan tayo. Talikodan tayo iti sugal, iti chismis. Amin nga kita kakabsat, iti kinayin lubungan. Talikodan tayo dito yun, agbabawi tayo yun, kat itad tayo iti biyag tayo, kini apo, totally kakabsat. Han nga mabalin nga, half Christian niya, half worldly. Han nga mabalin nga agbimbinggo ka iti Lunes hingga na Sabado, and then apang agpe-praise the Lord iti Domingo. Anya, narigat kakabsat. Ang nga mabaling agkiw-kiwar ka iti madyong, iti Lunes, and then iti Wednesday mapang ka maki-prayer meeting. Nagrigat mat kakabsat niya, masapul nga adda kuma iti repentance. Isaradan tayo, dagito nga kasto nga, aramid iti panagsaw tayo iti dakas, iti panaggugura tayo, iti panagungat, kadagitihan awan mat iti kais-iskan ng abanbanag. Ikatantayon kakabsat, idyan tayo, dagito nga klase iti aramid, kat agbabawi tayo kuma iti matang tiapo. Let us spread love nga kunada gano, that spread virus, spread love kakabsat. Kasi iti may isa nga nabasa kakabsat. No kano paulit-ulit tayo nga aramidan iti may isa nga basol. San kano nga weakness ajay? Weakness ko lang kami na ito. No, it's called wickedness. Kasi alam mo nang mali, pero paulit-ulit-ulit mo pang ginagawa. At hindi po ito kinalulugdan ng ating Panginoong Diyos. Hantay man mabaling nga ibaga, kabsat nga, apay ngayon ni kasting nga brother, apay ngayon ni kasting nga sister, kasting mat iti aramid na. Kapatid, hindi may tatama ng isang pagkakamali ang isa pang pagkakamali. It's a call for every believer kakabsat to repent. Kas mabasa iti Paltiing chapter 3 verse 19. Kunana, babalawag kando sa ti amin ngay ayatag. Agregta ka nga rod kat agbabawi ka kadagiti basbasol mo. When naglawag ka kabsat. Magaputay ayatan na tayo iti apo, tubtub ngaran na tayo. Kas iti maysa nga ama, ngay ayatan na dagiti anak na masapul na nga disiplinaan, masapul na nga tubngaran. Ngam no ti ama ket awan iti ayat na para ket dagiti anak na alaboy buyaan na latang nagkamkamali dagiti anak na. Ngam iti apo kakabsat gapo iti kastaunay nga ayat na kunana di verse niya kakabsat babalawag kando saet ti amin nga ayatag. Agregta ka nga rod ket agbabawi ka kadagiti basbasol mo. Awan ti aldaw kakabsat nga santayo nga masapol iti panangidalan iti apo. Ilaksid tayo ket din dagiti nailubungan nga aramid kakabsat. Dagiti na ilubungan nga banbanag, kat intayon arakupan iti biyag ngayon sagana ni Apo para kada tayo. Iti baro nga biyag ngayon disenyo iti Diyos para kanya tayo kakabsat. Let us repent. Dahil ito'y kakabsat iti may kadwa nga wagas. Tapno may subli datay na bara nga panaget tayo para iti Apo. Umuna, remember, wano pa nang lagi, may kadwa, repent, wano pa nagbabawi. Kiniti may katlo kakabsat, return, wano pa nagsubli. Kunana, iti teksto, agbiag ka akas idi nang rugi ka nagkristyano. Ulitan kakabsat, agbiag ka akas idi nang rugi ka nagkristyano. Nalawag dito ay kakabsat nga adda iti natay. Wenno adda iti napukaw. Nga, wenno adda iti nagsardengan nga masapol nga sublian. Kakabsat niya, pamaligip ngayon tayo kuman sublian da na palabas, no kasatno, iti gagar tayo, kan ayat tayo magserbi iti Apo. Intayo kumail iliwan kakabsat, iti naragsak nga aramidan tayo, idi, para iti Apo. Kung pa iti teksto tayo kakabsat, tanusan ka nga agbabawi. Umay kunto ikatan ti pagsilawam, iti nakaisadan na. May sa tayo nga balag kakabsat, nga no ipalubos tayo nga group sa iti ayat, santong nga malapdan, iti pan nakadadaal na. Nya? Isot gapunang agbiag tayo kumakas, idi nang rugi tayo ang nagkristyano kakabsat. Laglagi po, kasapno ka pasag iti panagbasam iti Biblia ide. Nya, malpas mo pa iti maysa nga book, iti maysa nga rabii nga pinagbasam. Book of 1 John, 2 John, 3 John. Nagababa niya.
Kaya tayo pangapalpasan, di may isa nga, chapter iti may isa nga, panagbasaan tayo, tatangkat, may sapay lang nga verse, ala, baka turuturog tayo. Nakita tayo palang dagiti duma-duma nga nagnagan, hindi tayo nga kahit ngitultuloy yung agbasa. Kamusta? Iti panagbasa tayo iti Biblia, kabsat. Sublian tayo ka, no? Let us return to the old, kabsat, old times when we were so eager ngagserbi iti Apo. Kamusta iti panagdaydayo tayo kini Apo, kabsat, niya? The online worship service, ang tayo pagkat agkanta. Ibabain tayo pa iti panagkanta, panagdaydayo tayo iti Apo, niya? Ngum nunay lubungan nga kanta, ureg din nagkatisingko, ano lang makakanta ka, ala, sige itiram. Ngum na pinagdaydayo kini Apo. Mababayin ka pa yan. Jesus, beautiful Savior. Atin pa nga maibig ka saya. Kamusta ka sa tipa nagdaydayo mo kini Apo? Hindi, todo kon gitara tayo pa eh. Tapno lang may parik na tayo, itiayat tayo ti Apo. Tipa nagdaydayo, babaan tipa nagdaydayo tayo. Kung iti Apo, sublihan tayo aming digita. No kapasnag tayo agkararag kini Apo, akabsat. Idi awan iti trabaho, nagpasnag ka agkararag kini Apo. Idinadan ka ti trabaho, awanan ti oras mo agkararag kini Apo. Iti board exam ka, nagpasnag ka agkararag kini Apo. Idi nakapasa ka ti board exam, awanan ti panagkararag tayo kini Apo. Nya? Iti problema ka tawan ti may sahang. Idi nagadawon ka nabuslunan, awanan ti oras ti panagkararag kakabsat. The Lord is reminding us, return. Sublian tayo, dati, nagagar tayo kakabsat. Ngagserbi iti Apo. Agdanag tayo kumakabsat. No kas namati kat awanan iti ganas tayo nga sublian iti damo nga rikna tayo. Windows panagserbi tayo iti Apo. Kaslakat malasatam iti may sangal daw. Uray awan iti panangidalan iti Apo iti biyak mo. Numaring ka iti bigat. Minsan una pa nating binabati yung nililigawan natin kaysa ang Diyos na nagbigay buhay sa atin. Ano po? Bago tayo matulog sa gabi, huli pa natin kinakamusta yung ating iniirog. Imbes sana na kausapin naman natin ang ating Panginoon. Minsan masyado na tayo sa trabaho. Nawawala na rin yung focus natin para sa paglilingkod sa Panginoon. Wag po sana. Habang tayo po ay blessed ng Panginoon, habang ang iba naman ay dumadanas ng trial and persecution, all the more na maglingkod at magsilbi tayo sa Panginoon. Alam niyo po, merong isang awitin na kinanta po ni Gary V. Ang title po niya ay Gaya ng Dati. Insert ko yung video na yan para mas ma-appreciate natin yung kanta. Dati-rati, laman ng puso mo ay ang pangalan ko. Lagi ako sa isip mo. Dati-rati, inaawitan pa, labi ay may ngiti. Mga mata'y nagniningning, ngunit ngayon nagbago na. Nasaan na ang init ng pagsinta? Okay? Ay interpretation po ito ng isang awitin, ng isang Kristiyano na nalamig sa pananampalataya sa Panginoon. Pero naniniwala siya ng Diyos ay nag-aantay pa rin sa Kanya, sa Kanyang pagbabalik. Like the prodigal son. Yes po, inaantay tayo ng Panginoon, inaabangan niya na tayo po yung muling bumalik sa Kanya. To return, agsubli tayo, iti Apo akabsat. Nung nalamisin, unay, iti ayat mo para iti Apo. Parang bangkay na, no? Huwag naman sana. Nung lamisin, unay, kakabsat, iti panagayat mo para iti Apo. Dahito yung mensahe ko mga kabsat, kat agserbi nga reminder kanya tayo, nga mabalin tayo pa nga agsubli. Kat si uuray iti Apo, kas iti maysa nga ama, nga padpadaanan na, iti anak na, agsubli, kinkwana. Muyo kakabsat, kuna iti Apo, lumapukaw, iti maysa kadagit isa nga gasot nga tupa. Ibati na iti siyam nga po, 99. Iwan niya yon. At pupunta na hahanapin niya yung isa. At hinahanap ka ng Panginoon. Inaantay ka ng Panginoon. Kung talagang nanlamig ka na sa pananampalataya, sana bumalik ka sa Kanya. Hindi aksidente na napakinggan mo ang mensahe na ito.
ito ay dahil hinahanap ka ng Panginoong Diyos. Sana po, bumalik tayo sa Kanya. Hantay ko mga kabsat nga itulok, ano na itibkul tayon, nagbaksay tayon, ket nakaidadlatan, iti pamati tayon kakabsat na niyahan. Nudigan agtader tayo, ilaban tayo kumay, iti pamati tayo kakabsat, let us return, nagsubli tayo ken Apo kakabsat. Santo nga itulok, nga nakaidalatan, nga nabaksay latan, ano na itubkul latan, iti pamati tayo. Iti naglabas kakabsat na pagsaritaan tayo, nga iti iglesia kat nayari iti may nga kandeleryo, when iti may nga candlestick, na po? Ngayon naman po, tingnan natin, ng ating Panginoong Jesus, ang ating Panginoong Diyos ay nayari iso nga kakabsat, iti may nga parabantay, when no watchman, ya? Nga iso iti mangis istimar kada iti nga kandelaryo. Kas may nga parabantay, si uuray iso nga kakabsat, para iti panagsubli tayo. Iti panagbalin tayo nga naranyag, kanabara nga kandeleryo, iti tinga, iti kasip nga tan. Dahil tayo urahin, iti Apo kanya tayo kakabsat. Nagasat tayo, tayo iti Apo, iti parabantay tayo. Kat mapagtalkan nga kanayon kakabsat, nga isuna kat porsigido nga umuna, agtalinaad, iti abay tayo nga kanayon. That's a promise from God. I will never leave you, nor forsake you. Agtalinaad, isuna iti abay tayo nga kanayon kakabsat. Determinado nga mangtungpal, iti anyaman nga inkarina kanya tayo. Kanayon nga kadwa tayo ti Apo, uray kadagiti tiyempo aglamlam is tayo, ket si uray ti Apo kanya tayo, kadwa na tayo iti Apo nga kabsat. Numariknam nga kadagiti naglabas nga lawas ket limamis iti ayat mo para iti Apo, wenno limamis iti pamatim ken kuana, hindi ka kumabumdeng o masidag iti Apo. Do not hesitate to draw near to God. He is waiting. Ito monggal may sakabsat ngagtarigagay nga masidag ken kuana. Amuna dagiti amin nga aramid tayo kakabsat. Mayari giso na iti may nga padi, may nga ari, may nga pastor, may nga mangisalakan nga kanayon nga day ti sibay tayo kakabsat. Tapno isalakan na tayo, tapno tarabayan na tayo, tapno kaduan na tayo kakabsat, iti anyaman nga balubal iti biyak. Kitkitaan na tayo iti Apo, kantartaraknan na tayo iti Apo, tanapatag tayo amin iti imatang na. Isaludsod, ipatpatag tayo matkadi, iti Apo, iti biyak tayo kakabsat. Adda nga kanayon ni Apo kakabsat, iti abay tayo. Porsigido iti Apo, kat iso na iti mangipapaay kadagiti amin nga, kasapulan tayo. Adda lang kadagiti ima ti Apo kakabsat, dagiti amin nga, kasapulan tayo. Alam niyo po, before COVID, the world thinks ng kanya mga kailangan. Impagarop iti daytoy nga lubong nga iti kasapulan na, kat dagiti nangingina nga lugan, dagiti napipintas nga bag, dagiti brand nyo nga sapatos, dagiti high-end nga gadget. Impagarop iti lubong nga daytoy kakabsat iti nang nangruna kasapulan tayo. But when COVID strike kakabsat, may sala nga basit nga virus niya, nga adda kadagita angin, nga nalaka nga mayalis-alis, isulang gayam kakabsat iti mangipalagip kanya tayo niya, mapirdi, dajay panangkita tayo nga dagito iti masapol tayo, no. Iti masapol tayo kakabsat kat iti Apo. Okay? Muyo kakabsat, no natamaan ka iti COVID, niya, kat, adati ikabit na kanyam, tapno makaangas ka, okay? And bangina iti bayad na, dahi tangang angsam, you would realize kakabsat, nga naggasat gayam, iti biyag mo iti sakbay iti daytoy. Nga awan iti bayad na, libre, iti itadken ka iti Apo nga, angas. Ngamsan tayo nga map-appreciate. Ayan. Sometimes you don't appreciate it. Nung napukaw ka niya tayo, sa tayong tulang nga ma-appreciate kakabsat, itintad ka niya tayo iti Apo. Dato'y pigsang adda ka niya tayo, dato'y siglat tayo kakabsat, dato'y kinapartak tayo, kinalisto tayo. Lahat to regalo ng Diyos sa atin. Yung pagmamahal na meron tayo sa pamilya natin, yung joy, yung satisfaction, yung contentment, lahat ito regalo ng Diyos sa atin. Pero alam niyo po, sometimes you don't appreciate it anymore. Dahil gusto natin bagong telepono. Ano po? Dahil gusto natin magharang bahay. Gusto natin mabilis sa sasakyan. No? Gusto natin iba't ibang mga bagay. We fail to realize, mga kapatid, na lahat ng mga kailangan natin ay nasa kamay ng ating Diyos. Pursigido iti Apo kakabsat nga mangipaay. Kadagiti amin nga
kasapulan tayo. At sabay ko itinaldawaldo nga panagbiag tayo kabsat. We will learn to appreciate. Dagiti banag ngay Papa iti Apo kanya tayo kabsat. Even our safety is a gift from God. Have you heard what happened to Beirut kakabsat in Lebanon? Grabe po yung pagsabog na nangyari. It might be one mistake. It might be an intended mistake. We don't know what really happened, mga kapatid. But your safety, every day, every night na matutulog ka, you should realize, you should appreciate, we should appreciate that it is a provision from God. Hindi natin gawa lahat. Hindi dahil sa lakas natin lahat. Nga para parnuay tayo, dagiti adda kanya tayo. It all comes from God, kakabsat. Sapay ko matamutay ng isubliti apo iti pamadayaw. Kadagiti amin kay papahina. Iti biyag tayo, kakabsat. Iti may katlo, porsigido iti apo, kakabsat. Kat makipagladingit, kada tayo, tunggal, agbasbasol tayo. Muyo, kakabsat, our God is a holy God. Na santuan, iti Diyos kapag sirserbihan tayo. Kit saan nga makalabso ka dagiti mata na kabsat, dagiti uray kabasitan nga basol. Iti managayat nga puso nga, kat agladingit kadagiti amin nga kita iti basol. Amin kat pasig nga kinaimbag, kan kinamanagparabor. Ngam kastauna iti ladingit na, nuyad adda tayo iti panagtalinaid iti basol. That's why, nagitalo nga puntos tayo kuna na kabsat, remember. Repent, return. Han nga kahit niya po, kabsat ngagtalinad telatan, ngagnanaad iti basol. Move on din pag may time. Ano po? And proseguido iti apo kabsat, nga makipagrago kada tayo, kadagiti balaygi iti biyag tayo. Kuna na iti verse 7, no addapan nakaawat yu din ganyong arutisaw iti spiritu kadagiti iglesia. Ti agbalaygi, ikakto ti kalintagan, amangan ti bunga ti kayo ti biyag, nga adda iti minuyungan ti Diyos. So inyag latay iti apo kakabsat iti pamarekta kanya tayo. Kas makita iti teksto, numan pa'y kakabsat niya, 5 misan ti pamati, dagiti namati, iti Efeso, okay? Inikan latay, suda iti apo iti may kadwa nga tsansada. Kat papapigsahan na, paregtaan na ida kabsat tapno, agbabawi da, agsubli da, kan laglagi panda, dati umuna nga panagayat da iti apo kakabsat. Inikan na latay, isuda kakabsat, kadagiti natalgad nga karina, winugaran siya iti panang tulong na kadakwada, nulakit, malagip da iti, agbabawi, kada agsubli iti, apo. Kakabsat iti sa lusod nga, where's the love? Kat guy-guy na tayo kakabsat iti apo nga, agbaliw. Nangita diso na iti balag, kuna na iti teksto tayo, tanusaan ka nga agbabawi, umay kunto ikatan ti pagsilawam iti nakaisaadan na. Kaya nangasawan kakabsat, numabukaw iti gagar tayo, saan ngagsardang iti ebanghelyo, ngam, mahiyalis to dayto kadagiti sabali. Kas kumadya na pasama kadagiti Hudyo kakabsat niya, gaputahan da nga mapagtalkan, nga aramidan iti akabda nga mangiburay kadagiti sasaw iti apo, nagsaknap dayto, nahiyalis dayto, uray pa'y kadagiti hintil. Isungan tayo kung mga sayangan da pribilehyo, nga datayo inaramid niya po Diyos nga kandelaryo, kadagiti unag iti pagtangan tayo, unag ti pagtrabahuan tayo, unag ti komunidad kayan tayo. Agranyag tayo kumakabsat, kat isubli tayo iti nabara nga panagayat tayo iti apo. Where is the love? Dayto nga saludsod kakabsat, kat isuro na kanya tayo, nga mabalin nga nasayat iti pangruar nga kita iti iglesia, ngam posible nga adda iti pagkurangan na. Kas kumakabsat ti iglesia iti Efeso, nga naadal tayo iti napalabas kakabsat, nagresibo da, naambisyon da para iti apo, nagagat da, naanos da, napudno da, nasirib da. Ngam pangruar lang ngayam amin dagitoy. Ngam diyaw nagdakabsat, yunod ti iglesia, aday ti problema, kadagiti puso, dagiti namati sadyay. Tahaan-dahan ngay ayatan iti apo, kas idi damo. Iso nga uri kasano nga kabsat ti kinaktibo da, nayarig dan kakabsat, kas langay makatitilang nga awang iti gansa, wenno na ringgor nga uni iti biyang-biyang. Naawan iti ayat, uri kasano ka pa'y kagagat, uri kasano ka pa'y kaanos, uri kasano ka pa'y kaagresibo, etc. Naawan iti ayat, awan iti serserbi na amin di gito'y kakabsat. Awan iti gungunan na amin da gito'y nga banbanan.
Kasla lang naringgor nga piyang-piyang. Kasla lang naahawag kakabsat nga uniti gansa. Dahito nga sa ludsod kakabsat, where is the love? Iyon ay unay na iti makabutang nga pakunkunaan iti iglesia. Takunanan no saan kang agbabawi, mayalis. Ayan? Mabalin nga mayalis iti pagsilawan. Kat saan nga agbalin nga bendisyon iti mismo nga biyag mo, iti mismo nga pamilyam, iti mismo nga iglesia. Kas iti Efeso kakabsat. Ngam nang ibati, iti apo, iti talo nga wagas, tapno iti kasta, kat aan nga mapukaw, dajay, bara iti panagayat tayo para iti apo. Umuna kakabsat, pananglagip, when no remember. May kadwa, panagbabawi, when no repent. Kaniti may katlo kakabsat, panagsubli, when no return. The Lord is like a watchman kakabsat, always ready to serve forgiveness whenever we want kakabsat, nagsubli ti apo. Always willing kakabsat, to offer His love kanya tayo, His unconditional love para kanya tayo kakabsat. Katsapay ko no mumon, when marikrik namon nga lumamlamiisan iti pamatim iti apo. Lalo tataw, iti fellowship, dagiti young people, awan iti panaglalangan, dagiti nataengan nga namati, dagiti adult men, adult women. Sometimes, parang nawawala na yung ating fire na maglingkod sa Panginoon. Dahil nga po, sa nangyayari na ito, na pandemic na wala nga pong fellowship dito sa loob ng church. But I hope and pray that ibalik natin sa ating mga pamilya ang pag-aaral ng salita ng Diyos. You know what, kakabsat, nagragsak nga hindi na palabas nga panagbisita, kat adda dagiti nangag tayo nga testimonyo, nga kadagiti unag iti pamilya, nang rugin kakabsat iti panag-Bible study da, panag-kakararag da, akas may sa nga pamilya, ken uray pa dajay panagigiddan kakabsat nga panagbuya dayto online worship service tayo. I hope and pray kakabsat, nga naglamlamisan dajay nga panagayat mo para kini apo tatta. Gangtam. Dadya kandileryo. Gangtam dadya umuna nga panagayat mo para kini Apo. Church, I am encouraging you, rekindle your first love for Jesus. Katsapay ko iti dayto yung alawas. May parik na tayo kini Apo. Dadya tarigagay tayo to remember, to repent, and to return to Him. Di pa nagbabawi, di pa nang lagip, kanda di pa nagsubli tayo iti Apo kakabsat. Uray, iti dayto nga lawas. Sante nga naudi iti amin. Intayon, nagsubli tayon amin, kini Apo kakabsat. Naggana lang nga dito yun kakabsat, yung mensahe nga kahit kung ay buray, madaydaw iti Apo. Thank you so much, iti panagsuporta tayo, ken panagtultuloy tayo nga panangkadwa, iti panaginadala iti sa uti Apo, uray pa iti kastoy nga wagas. Madaydaw iti Apo. God bless us all. Mami nga nasantuan, kan manakabaling iti amin, Apo itultuloy niyo Diyos iti umasideg ken nagyaman ken kaapo iti nga gundaway apog yaman kami iti nalpas nga serbisyo mi yaman kami o Dios iti taraon nga spiritualan no apo nga impaay mo man no Dios iti biyag iti tumunggal may sakada kami mapadayawan law na o Dios iti nagan mo apo tultuloy mi iti umasideg ken ka o apo ken nagyaman ken ka o apo kadagiti amin o Dios nga raramidem iti biyag iti tumunggal may sakada kami Apo na siya at manday to'y wano saan, si kalataw Diyos iti mapadayawan iti biyag mi Apo. Yaman kami, nura iti agtultuloy Diyos nga panangidalan mo Apo, iti bawat may sakada kami. Kang runano Diyos iti agtultuloy Apo nga panangidaydayaw milit taking ka o Diyos si bibiyag nga Ama, ken man nakabalin nunay nga Diyos o Apo. Lord, tila iti o Diyos nga gundaway, Dumawdawat kami lahat o Diyos iti agtultuloy nga panarabay, agtultuloy nga panangidalan, agtultuloy o Diyos nga panangtad mo Diyos iti pamindisyon iti bawat maysa kada kami. Tulungan iti bawat maysa, kang runano Diyos iti anak mo apo nga kasapulan lawan na iti panakapaimbag iti deti o Diyos nga gundaway, o apo yukrad mo kadi o Diyos iti manakabalin, kinaindaklan nga imam, katipatay mo apo, iti masakit nga kaabsat mo apo kat makita da iti ayat mo kang runano Diyos iti panakapaimbag nga marik na karagito nga kaabsat mo apo duray pa lang ti dayto nga gundaway mamati kami amami nga nasantuan nga naawat mi no Diyos dagiti
sungbat o Apo kadag iti karkararag niyo Apo. Mapadayawan lat nga kanayon o Diyos iti nagan mo Apo. Kanduray ti dayto nga gundaway, salaknibam mo Diyos iti pagilyan mi, salaknibam mo Diyos iti lugar mi, kanrunan o Diyos dayto nga barangay, o Apo, Lord idalan mo Diyos, kinig kami iti panagkaykay sa o Apo, kanrunan ko mo Diyos, iti panakamamumiking ka, kiniti agtultuloy o Diyos nga panagserbi, ken panagpamati milat taking ka o Apo. Bendisyonam, maminsan pa o Apo, iti bawat maysa, sikaw Diyos iti mapadayawan o Apo iti biyag mi. Sapay ko ma, tadda ka tayo amin, iti parabor ni Apo Jesucristo, iti ayat iti Diyos, ken ti agtultuloy nga panakikadwa, ti Espiritu Santo. Iti may mesa nga Diyos, iti talo nga persona, so kung matagtultuloy nga mangidalan, nagtultuloy nga mangiwanwan, ken nagtultuloy nga mangbendisyon, iti bawat maysa kada tayo. Dito nga Lord Apo, iti sangsang kamay sa nga kararagmi, itinagan na po mi nga Jesus, kaniso nga nangisalakan, kada kami kat kunami. Amen.